Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Bä ben thi̱n kɛ detail ɛ walɛ. Rɛwdɛ min dee diɛn, duŋ kä ɣöö ɛŋu mi lät rɔ kä Jubɛ. Wur in cɔal a Puɔt Kaŋ jathin. Walɛ mɛ mi ci tuɔɔk kä Puɔt Kaŋ, walɛ mɛ. Liŋɛ gɔaa gɔr yɛ piny, kä biɛ go̱o̱r, bä bi rɔ muc kɛ telephone du bi go̱o̱r. Puɔt Kaŋ, walɛ mɛ ca ka̱m raar minan, kɛ run waŋ kä kɛ. Ca ka̱m raar bakä minan, ca bɛ jiɔ ji̱n, bakɔ ji̱ jakä ɣöö bi la kuäär. Bakɔ ji̱ jakä ɣöö bi la vice president. Ɛn president bi la Bol Mel, bakɔ ji̱ jakä ɣöö bi la vice president. Bi gua̱a̱k Gat Macar, biɛ naŋ. Ji̱n biɛ di naŋ in tɛri mɛ ɣöö gua̱a̱k Gat Macar, bɛ naŋ biɛ la̱r kɔ biɛ thany kɛ warɛga ɣɔn ɛmɛ, bakɔ kulɛ wä läthin kɔn ji̱ kumɛ kä ɣöö nɛ, ca Gat Macar, ca kɔ woc, ca i̱ kueŋ guäthdɛ. Ca Puɔt Kaŋ nɔ wä run, liɛŋɛ jɛ gɔaa wä run nɛnɛ. Ciɛ mɛ tuɔɔ thiaŋ kɛ thiaŋ a jɛ wä run. Min ca Puɔt Kaŋ ka̱m raar cɛ kɛ jiɔŋ ɛnɛ. Cɛ Gat Macar ca i̱ bi kɔa. Liɛŋɛ jɛ riɛt cɛ la̱r yɛ mɛ. Cɛ wee Gat Macar ca i̱ bi kɔa. Yɛn wee thilɛ position mä go̱o̱rä. Mä na̱a̱ŋä ŋä na̱a̱ŋä. Ba thilɛ position mä bä mɛ raar länu. Ɛ ca wä bä gua̱a̱ Gat Macar ɛ bɛ naŋ. Ɛ Puɔt Kaŋ nɔ wu. Liɛŋɛ jɛ ni kuën yɛ mɛ. Ɛ Puɔt Kaŋ nɔ. Mi wee lɔ wä rin ni walɛ. Kä wä rin run. Bɛ la gua̱a̱ nan jɛ information thi̱n cɛ bi la ŋän dɛŋ. Puɔt Kaŋ cɛ lar nɛ ŋän wee. Muaŋ kɛ tham. Muaŋ kɛ tham. Puɔt Kaŋ cɛ lar ŋän wee. Cä wee an mɔ cä ɛ go̱o̱r män jɛ ni bia nän ŋuan naŋä. Riɛr ɛmɔ cɛ liŋ kɛ ram mi gɔaa ca lar ɛ Puɔt Kaŋ. Mi wee ri̱n ni jɛ ram mɔ kä ri̱t ni jɛ. Riɛr ɛmɔ ca lar ɛ Puɔt Kaŋ walɛ run wanɛ mɛ. Ca nyɔk ɛ pän ni, ca nyɔk ɛ pän ni, ca nyɔk ɛ tuny ni, ca nyɔk ɛ tuny ni, ca luɔc luaak. Run waŋ nɔ minan. Ca nyɔk ɛ tuny ni, ca nyɔk ɛ tuny ni, ca nyɔk ɛ luɔc la, ca nyɔk ɛ luɔc luaak ɛn Puɔt Kaŋ. Ca nyɔk ɛ tuny ni, ca nyɔk ɛ luɔc luaak. Cikɛ ben kä Parkul. Ca Parkul bä jiɔ Par ëë, ji̱n te ri pa̱ny ëë, ci Puɔt cɛ lo̱. Ji̱n bakɔ ji̱n ɣööŋ ala vice president. La̱rɛ wun nɛ ciɛ nhɔ bi warɛga biɛ thany ɛn ɣöö ji̱n bi la vice president. Ca nyɔk ɛ lo̱ Parkul ci Parkul wee yɛn mä jɛ ri bia nän ŋuan naŋä. Ram mɔ cɛ kɛ kuën ŋä gɔaa. Ɛ eye witness cɛ ŋä jiön nɛ cɛ lar nɛ nɛ ca jiö Parkul ɛmɛ jɛ liɛp nɛ ɣöö bakɔ Gat Macar bakɔ wucɛ ka yɛn nɛ. Ŋuan nɛ wä naŋä. Mɛ jɛ ni bia yɛn kɔ yan ni kɔ. Ba thilɛ ma bi nɛ mɛr mɔ alɛ nu cakɔ wee Gat Macar cakɔ wucɛ. Ɛn walɛ nɔ kɛnɛ kui̱rä thi̱n mɛ ba nyɔk ɛ cakɔ wäärä walɛ mɔ kɛnɛ run ba lɛ nyɔk ɛ liɛŋ. Ko jiäk ɛ ɣöö ba yɛ lar nɛ mɛ, nɛ mɛ ka liŋ, ba yɛ lar mi cɛ liŋ. Ca walɛ mɛ bi niɛn kɛ mɔ wa kɛ lɔ riɛt kɛn ŋa̱r nɛ walɛ. Mɔ wa wä riɛt ɛ Puɔt Kaŋ kɛ wa wä riɛt ɛ wurin cɔal ɛ Parkul bɛ la dee diɛn bɛ la different history. Lakin history mi wa ruɔn bi nan. Ɛ jɛn ɣöö garä ca kɛ threat kɛ ɣöö mɛ cia jɛ lɛl nɛnɛ ba yɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Ca lo̱o̱ garä. Ɛn wä ba rɔ̱diɛn di naan ba wä ca Gat Macar ca kɔ pälä ca Gat Macar wuc ciɛ mi lar kɛ Taban Dɛŋ. Ca lo̱o̱ garä. Jɛn ba la yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lo̱o̱ garä nɔnɔ. According to information ti cä liŋ. Bi ji̱ ram mi ci thuk guecɛ nɛ mɛni kä kin subscribe kɔ bɛ kulɛ ŋa̱c yɛn ci subscribe kiɛ liŋ ruany latdä ku subscribe.